Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi. Dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik mbek iku meninggalkan Abu Nawas. Dia ora paham falak. Mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil suatu saat si Profesor Falaku kemalingan. Kemalingan mlayu ngene mlayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas mlayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepingine ku mangkel Profesor. Ilmu kok rupete ngono. Karena dia mangkel ilmu kok rupete ngono. Ada beberapa keputusannya Umar yang diyakini salah terus dirubah. Bahkan zaman Umar cek sugeng. Sing masyhur ge masalah Hajariyah, masalah Yammiyah ning bab napa faraid. Dadi ning bab faraid itu ngeten, pokoke tak terangno nggih. Tak terangno gambarane. Ning bab faraid itu lucu. Pokoke nak sakik, dulur sakik iku asobah, paham nggih. Tapi nak dulur li auladil malah furud, mindawil furud. Suatu saat ono masalah dulur li untuk warisan sakit berhubung asobah. Malah untuk warisan. Akhirnya si orang tadi nyoal, ya Umar, halla abuna kana hajaron mulkon fil yammi. Atuk bapakku anggap ae mati di watu sing dibuak ning segara. Dadi bapakku ora ono gunane. Terus Umar jangen-angen, iya ya ono bener e. Mergo nak akhun sakik iku berarti yo tetep duwe akhun lium. Nak akhun lium ora mesti akhun sakik. Saiki bapake dibuak wae. Nak bapake dibuak berarti mau dihitung lium. Walhasil Umar Cek Sugeng pun menangi. Oh iya, sodakta kata Umar, sodakta. Intinya gini ya, apapun hebatnya ulama, Anda jangan pernah bilang itu hukumnya Allah. Dalam hal istihad loh ya, dalam hal apa? Istihad. Karena bisa salah. Mulane muridnya mau muni. Lah itu zaman Nabi Sugeng ketika Sa'd bin Ubadah jadi pemimpin nggih ngoten. Jika Anda perjanjian sama orang kafir, maka kamu jangan pakai nama Allah. Pakailah atas nama kamu. Karena jika perjanjian ini dilanggar lebih ringan karena hanya atas nama kamu. Tapi kalau atas nama Allah, kalau dilanggar itu berat. Sehingga mulai ketika Nabi ngendikan itu jadi mentalnya Sayyidina Umar sampai jadi mentalnya sakniki. Semua ulama niku kalau masalah istihad jangan pernah bilang itu hadza hukmuwah karena nanti ngatasnamakan Allah Tuhan. Tapi muni ini keputusan saya. Ya kadang ketok salah. Kulo sing nyata nggih min alakin kulo gadah trauma tenan. Khalaqal napa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Kulo gadah pengalaman ketika jadi tim tafsir. Ini nyata pengalaman saya. Pak Quraisy Shihab itu min alakin itu ditafsiri zigot. Zigot itu semacam jenis pokoknya wong Arab mbare kholaya. Jadi mani, sperma itu ada sekian ribu zigot. Nah itu yang berhasil naik ke dinding rahim, itu dianggap zigot yang sukses. Terus ini nanti janin. Jadi embriologi yang jadi apa? Janin. Yang enggak berhasil naik di dinding rahim nanti hilang. Nah, hasil zigot ini naik, terus ada yang menempel. Lah menempel itu bahasa Arabnya aliko ya'liku alakon. Nah, sehingga orang-orang dokter modern di Al-Azhar, di Syria, di mana-mana maknane alakin zigot sing menempel. Kiai kuno kadung maknani segumpal darah. Wah iku nek ning Mesir Al-Azhar diguyu, segumpal darah kluron. Dadi guyonan segumpal darah itu dadi apa? Karena menurut teori medis dalam proses embriologi itu tidak pernah melewati segumpal apa? Darah. Mulai sperma itu enggak pernah ngalami segumpal darah untuk jadi apa? Janin. Makanya kalau sampean baca terjemah saya di Zui itu alak itu ya tak maknani sesuatu yang menempel. Mergo maknani segumpal darah wis kadung kula nanti diskusi sama pakar-pakar tafsir seluruh dunia ra trimo Indonesia. Lah zaman saya Romdon Al-Buti Sugeng niku murid-muridnya kula surati kan kata sing kanca kula takon-nakokno zaman saya Romdon Al-Buti Sugeng. Ya beliau akhirnya cerita, saya pernah tanya dokter muslim yang soleh, apa betul dalam proses janin itu ada segumpal darah? Mereka tertawa-tawa.
Yang ada itu kholaya, itu tadi semacam zigot sing nempel. Enggak ada proses segumpal apa darah. Nah, sehingga kalau Anda maknani min alakin itu segumpal darah, itu makna Anda jangan nyalahkan Quran. Maksudnya kalau Anda itu paham ya? Quran hanya bilang alak, segumpal darah itu. Sampaian sing maknani kan, paham ya? Karena secara bahasa ya mungkin loh. Aliko ya aliku alakon, pokoknya sesuatu sing nopo nempel kados teng alfiah wa ulqatun hasilatun kan ulqah sesuatu sing nempel. Kula ki nate dibantah ki, berarti jenengan tentang Quran. Wong ning Quran jelas Gus manusa digawe saka segumpal darah. Aku apal Quran ra ono kata segumpal darah wis omong. Sing ono khalaqal insana min alaq. Endi Quran segumpal darah endi gek itu. Lah itu kadang klirune kita sing nentang makna segumpal darah darane nentang Quran, padahal ono ning Quran lafaz segumpal darah. Ya kira-kira gitu, tapi kula gadah khilah, gadah alasan luwon. Saya tetap setuju sama kiai-kiai maknane segumpal darah. Karena dalam balaghah itu sah saja ngomong dengan jenis, misalnya ruhin diciptakan dari darah. Ruhin diciptakan dari tanah. Artinya jenis yang ada pada ruhin itu darah atau jenis yang ada pada ruhin itu ada unsur tanah. Tapi kowe aja tau di keyakinan nak manusa digawe lewat proses segumpal apa? Karena kita tahu kan awalnya sperma terus dari sekian ribu sigot yang bisa naik ke dinding rahim yang jadi nopo janin. Nah itu contohnya kayak gitu. Mulane muridnya ini kita anggap pinter tenan. Bareng jam 3 wis kesel. Pokoke cara aku ora mungkin. Pun Mbah niki pun clear niki pun clear. Sing penting jenengan apa muni qala Allahu taala niku. Akhirnya masalahnya mau dibuang. Ternyata perkara ini sidik-sidik dalil qala Allahu taala. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Dadi aja geman kedarani wong nentang Quran. Jarang nak wong Islam. Nak nentang maknane Quran mungkin mergo subjektivitas mufassir. Nggih subjektivitas to mufassir. Mau macam-macam. Kulo nate disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki. Nggih kula kan sering surat-suratan mbek ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kula mulang tafsir PD, kula nu roh kelakuane ulama tafsir sak donya, sering surat-suratan kula. Dimaki modal mboten salah kula, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kula. Gara-garane iku bae disurati ngeten ya, Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal enggak benar, itu enggak boleh. Apalagi Wahabi, gue dengar pol ambek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya apa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoke walhasil surat-suratan, misalnya Israiliyat ngeten nggih contoh ini ben sampean ngerti nggih. Niki tak anggap niki ngaji bonus niki kula nu sakjane peprai tapi kula ora kulino napa prai. Kula kemarin kan saking Masjid Aqsa terus ngajine mundur tapi insyaallah untuk bulan depan kula tanggal 21 napa 22 tetap ngaos sing ngaos Februari niki mulang kodok mulang napa kodok. Misalnya Nabi Dawud, keyakinannya kiai sa Indonesia, ora trimo sak Jawa sa Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Dawud kan di bojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku di bojo kan. Ya bojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nak kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Oh suri. Jadi misalnya kan ya aku di bojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku ndelala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir aku wis di 99. Tetep dibantah mbek setan, tapi ra ono sing kaya iku. Repot to. Ya tapi bojomu 99. Ya tapi ra ono sing kaya iku. Nah, hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Walhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sab pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya. Wahal ataka nabaul khosmi istasawarul mihrab iddakhulu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud kok kaget, ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan. Padahal 7 lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget, fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ra usah bebo kaget ngene, pokoke aku di masalah putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf.
Iki pokoknya ana masalah ngeten. Khosmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wala tustit wahdina ila sawais sirat. Wis ora usah bebo kaget. Iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'u wa tis'una naja. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Lho ngono kula disitak wae dijaluk. Niku dolem napa mboten? Abu Daud padha wah wis dolem banget. Wah sentai dolime jare Daud. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum 'ala ba'din illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa qalilum mahum. Wah iku wis dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolem. Sing ra nglakoni iku mau soleh-soleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolem, yo dolem tenan ilang wong loro iku. Bareng wong loro iku ilang mikir. Lha iku ora aku. Lha iku ora aku. Lah iku mulai wadon Dawudu annama fatanau fastaghfara rabbahu wa khara raki'aw. Wah, anak dekne langsung sujud nangis. Masyaallah kok dicontohno wedhus. Wah itu hampir semua kiai Jawa cara maknani ayat itu ya begitu maksudnya gitu. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Enggak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kula niku kalau ngerubah tafsir seluruh Indonesia, itu mulai apa saja. Mulai terjemahan Jalalain iki sebagai Bisri. Wong kula nggih maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibris, belum yang miliknya Ahasan sampai milik Hamka, sampai milik Depak, sampai milik saya. Lho kula wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kula waca. Iki kula waca sing kira-kira rawan masalah kula wacani kabeh. Mulane kula dibedak rugen wis kaduwen cara mlayu men watu. Mulane dene ra usah bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi men. Enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan? Tapi orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil hadis. Saya punya Muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot. Lah padha ra roe. Lah nek padha ra roe sing penting ki aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku ngerti tak surati. Sing muni cara pengiran kuwi sapa? Mung cara aku. Lah sampean masih bener lah kowe rawani kan muni cara pangeran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih nek padha wae padha ra ro ya. Padha nah ya menak israr roh iku aja muni hadza hukmu wa walakin qulu hadza hukmu Umar. Iku arife. Kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah tapi muni keputusane Umar. Nak menawa salah iso direvisi. Paham ya nak iso salah, nak menawa salah saged napa? Direvisi. Paham ya, tapi gini wau malane wau makna sentir wau nak menawa salah ya muga-muga salah iku iso direvisi sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham sing ana mau az-zujajatu kana kaukabu. Lah dhisik agar zujajah iku sentir. Saiki wong bayangno. Tapi aja listrik sik iso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik sik iso konslet. Hidayate apa ora iso napa? Konslet. Kan kita tidak pernah tahu. Pokoknya maknanya kira-kira nuri Allah nurun ala napa. Mulane nak debat ngoten wae harus diakhiri. Pokoknya cara aku gak mungkin. Ya pun Mbah pun bar nih pun clear nih. Ngenya aku terus akhirnya debat terus dilurus. Paham ya? Jadi aja geman muni debat muni hadza hukmullah. Kecuali yang mujma' alaih. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma' alaih. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gus dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki Liya muni nggo ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing Ki Liya muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad itu boleh beda. Lho nggih ada cara sampean dadi ulama ning kutub ura kutub selatan. Nggih maca takrib ning kutub ura kutub selatan darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak meledak srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ana srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek-entek wektu napa?
Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai iku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ono, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup. Surup terus, Mbah. Lah iya. Lho lah iya misale mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyek mbek ulama Arab. Indonesia kok akeh wong alim, mergo Indonesia dilewati khotul istiwa, katul istiwa. Delalah waktu salat sing ning Mekah, gaya polane padha mbek ning Indonesia, mergo padha-padha dilewati khotul istiwa. Dadi ono zalatis samsu, ono gharabatis samsu, ono tolaatis samsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai iku bahasa apa saja. Terus sering ngene ra ono. Mulane adiru aklud waladina liman la aklala. Mulane kula nate ditanglet ya niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islami. Oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam nggih. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nah sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kulo nate pas umroh 2009, terbang dari Jakarta saya ingat betul, saya terbang itu jam 1 siang. Dari Jakarta 2009 kulo umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam. Berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kulo kepengin buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Rungono nggih. Kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan mau ngenteni 5 jam. 1 2 3 4 5 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam, landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso atau bala wa minna minkum. Cek padang wis ning bandara. Jare terbang wis 10 jam cek padang. Lah saiki misale ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10. Jebule bar 10 jam iki jam 5 ning Arab Saudi. Nah saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestine nak jam 11 dekne kan dijek butuh poso 7 jam ya. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbang ngetan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok ora oleh buka. Padahal pasane orang genep jame. Kira tau mikir ngono to? Nah, iku enake ra dadi pakar. Nak kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen iku tugas ulama ngerti ngaten-ngaten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras cek konsultasi cek. Arene tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit ora pati roh. Tak pikir mbok ben makmur ora rapati roh. Aja sampe gede guru roe makmur ra makmur wae donya ngono. Mau tak pikir tenan. Nah nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup yo buka. Jenenge rong surup yo ora buka le. Enak kena wong ra mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena wong ra mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umrah pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamane Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam? Rolas ditambah. Wah, 16 ya. Yo kakuati. Sampeyan aja takok lho, cara jenengan seputi kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Senengane ora urun. Senengane ora urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir mana terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi sakit konsultasi, sakit tanya jawab.
Paham ya, mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan iku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Said Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah, jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika polate madhep ngulon tangitan. Wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur kayak pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan opo ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan tidak ada arah. Saat ini jadi masalah. Lah anak anten itu udah anut konsensus. Nak ada ngulon yang ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada nopo, nggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat-bulat itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malah nih tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi Kingking ini ono masjid salah 100%. Mestinya madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ana ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno, perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dekne madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Nah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maro'ahul muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas. Wah. Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi. Dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik mbek iku meninggalkan Abu Nawas. Dia ora paham falak. Mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil suatu saat si profesor falak itu kemalingan. Kemalingan melayu ngene maling melayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas melayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepingine ku mangkel profesor. Ilmu kok rupete ngono. Karena dia mangkel ilmu kok rupete ngono. Lah coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon mbek madhep ngetan kan sama. Wah iku ngrusak agama. Lah iki pentingnya ilmu iku gak iso ngalahno hukum. Nggih ilmu ora iso ngalahno napa hukum.